Бу Лермонтов уулуссатыгар турар уруккута үһүс нүөмэрдээх поликлиника дьиэтэ билигин устудьуоннар балыыһалара буолан турар. Манна билигин өрөмүөн үлэтэ балыыһа саамай тутаах сиригэр, лаборатория буолуохтаах халаатыгар ыытыллар. Икки көрүдүөрүнэн уонча хос иһэ-таһа бүтүннүү уларыйан, саҥа материалларынан таҥылынна. Бу лабораториябытын капитальнай ремонун 203 группалаах патогеннай вирустар уонна бактериялар кытта үлэлииргэ Санпин ирдэбилигэр сөп түбэһиннэрин оҥортор сылдьабыт. Ол аата лабораториябытын икки зонаҕа араарабыт. Кирдээх уонна ыраас диэн. Кирдээх өттүгэр чинчийэлэри онно ыытабыт. Лаборатория билигин Ломоносов уулуссатыгар баар эргэ дьиэҕэ үлэтэ тохтообокко салҕана турар. Чинчийиини ыытыы уопсайа биэс салаанан барар. Хаан, гормон араас анализтарын, 30 тестэри оҥорон бэлэмнииллэр, инфекцияларга эмиэ бэрэбиэркэ ыыталлар. Онон үлэлэрин хайысхата киэҥ. Урукку кыараҕас сиртэн манна киэҥ-куоҥ дьиэҕэ кэлэллэрэ үлэ условиятын, биллэн турар, тупсарар. Балыыһа лабораториятыгар өрөмүөн үлэтэ номнуо түмүктэнэн эрэр. Ол курдук уот-күөс тардыллан сотору кэминэн барыта бэлэм буолуохтаах. Оччотугар атырдьах ыйын ортото үлэ барыта үмүрүйэн, саҥа өрөмүөннэммит лаборатория үлэҕэ киириэхтээх. Устудьуоннар бэһис нүөмэрдээх балыыһалара барыта 17 тыһыынча киһини көрөр-истэр. Көрдөрүнээччи улахан аҥара Хотугулуу-Илин федеральнай университет устудьуоннара. Максим Кондратьев юрист идэтин баһылыырга үөрэнэр. Иккис кууруһу бүтэрбит. Манна саха тоха дьиэҕэ көспүтэ Яханаурча баай, хата киэҥ-куоҥ буолан, онно тас дьиэ буолар буолар иһин биир, онно автовокзал турар иһин биир, бииртэн тохадан судгородокка чугас буоллай бу дьиэ. Бу дьиэҕэ поликлиника бэйэтэ сыл саҥатыгар көһөн турар. Онтон лаборатория этээһэ бэлэм буоллаҕына, балыыһа толору бу дьиэҕэ киирэр. Хас этээс аайы кыралаан өрөмүөн эмиэ барыаҕа, онон аны күһүн саҥа үөрэх дьылын көрсө өрөмүөннэммит балыыһа аанын тэлэччи аһыаҕа. Татьяна Николаева, Иван Максимов, Дьокуускай, Вести.